Croeso I Moddion Digidol. Mae'r gwasanaeth presgripsiynau electronig gofal sylfaenol yn gwneud newidiadau cyffroes i'r ffordd y caiff presgripsiynau eu rhoi yng Nghymru. Mae'r gwasanaeth hawdd a diogel hwn yn gadael eich meddygfa anfon eich presgripsiwn yn electronig I fferyllfa neu ddosbarthwr o'ch dewis, heb fod angen ffurflen bapur. Mae presgripsiynau digidol yn haws, yn fwy diogel, yn fwy cyfleus ac yn well i'r amgylchedd. Gallwn arbed hyd at 80 miliwn o presgripsiynau rhag cael eu hargraffu yng Nghymru bob blwyddyn, cam mawr tuag at gig di-bapur. Nid oes rhaid I gleifion sy'n defnyddio EPS fynd i'r feddygfa I gasglu presgripsiwn papur mwyach. Yn lle hynny, gellir anfon eich presgripsiwn yn electronig I fferyllfa o'ch dewis chi, sy'n gyfleus ac yn agos I le rydych yn byw, yn gweithio neu'n siopa. Gall meddygon teulu a rhagnodwyr eraill lofnodi presgripsiynau yn ddigidol gan arbed amser a gellir ei ddefnyddio ar gyfer gofal cleifion, a gall fferyllfeydd a dosbarthwyr leihau ei defnydd o bapur. Ewch i'n gwefan I gael rhagor o wybodaeth.